マルコによる福音書をシリーズで読んでいます。 We've been learning from the Gospel according to Mark. 今朝は11章の15節から19節と27節から33節です。Today's text is chapter 11, verse 15 to 19. Also, verse 27 to 33. 聖書をお持ちでない方は週報の中のページに今日の聖書の箇所を出ています。 Yes, you can also find out the verses of this text in your sermon note. それではいつものように少しずつ読みながら話をしていきます。Let's read the verses together, little by little. 最初に15節から17節までです。First, verse 15 to 17. それから一行はエルサレムに来た。イエスは神殿の境内に入り、そこで売り買いしていた人々を追い出し始め、両替人の台や鳩を売っている者の腰掛けをひっくり返された。また境内を通って物を運ぶことをお許しにならなかった。そして人々に教えて言われた。こう書いてあるではないか。私の家はすべての国の人の祈りの家と呼ばれるべきである。ところがあなたたちはそれを強盗の巣にしてしまった。On reaching Jerusalem, Jesus entered the temple area and began driving out those who were buying and selling there. He overturned the tables of the money changers and the benches of those selling doves, and would not allow anyone to carry merchandise through the temple courts. And as he taught them, he said, "Is it not written, My house will be called a house of prayer for all nations, but you have made it a den of robbers." イエス様と弟子たちがエルサレムに到着して2日目の日のことです。It's been 2 days since Jesus and his disciples reached Jerusalem. イエス様の生涯のもう地上での生涯の終わりに近い出来事ですね。 It is the very last time of Jesus' life on this earth. 十字架の金曜日があったその受難週のつまり月曜日の出来事ということです。 It was exactly on Monday that this incident was happened during the Passion Week, which was during that week Jesus was crucified on Friday. 先々週の話はもう皆さんほとんど忘れていると思いますけれども Must have forgotten about the story the week before, 2 weeks before. もうイエス様はあの時エルサレムに迎え入れられてそれで夕方になって出ていったんですね。At that time, Jesus came into Jerusalem, and then in the evening, later afternoon, he departed from. No, Jesus got out from Jerusalem again. エルサレムに近いベタニアというところで一泊して次の朝もう一度エルサレムに入ってこられました。 Actually, he stayed at Bethany, which was a suburb of Jerusalem, and then stayed overnight. And then he came back to Jerusalem again next morning. そしてそのエルサレムの中心にある神殿に入ってイエス様はとんでもないことをしてしまうんですね。 And then he went into Jerusalem and he went into the temple, which was located in the center of Jerusalem, and he did this. 時期はユダヤ教の最大のお祭り、杉越のお祭りの週です。 It was the very week of the Passover in Judaism. ですから地元の人だけではなくていろいろなところから人々集まっていました。外国に住んでいる普段外国に住んでいるユダヤ人も戻ってきていたんです。 Since it was the biggest feast and fair of the Jews, so people not only in Jerusalem, Israel, but also in foreign countries, many people came back to Jerusalem at that time. ですから普段よりももっとずっと賑やかだったんです。 So many people were there. Population was increased. ということで、
イスラエルの人たちはこの神殿に年額にしておよそ労働者の給料2日分ぐらい、例えば2万円ぐらいを、献金するという、そういうことになっていました。Also, in this time of Passover, all people who work need to submit their offering to the temple, which was equal to their 2 days' wages. ところがそのお金はそのユダヤのお金でなければいけないという決まりだったんです。But the regulation says that that money, that offering should be offered by the currency of Jerusalem. I mean Israel. ユアチャーチでも時々1ドル札とか5ドル札と献金があるんですけども。Sometimes we get the offering by bill. I mean dollar. ユアチャーチのどこの国のお金でも歓迎ですけど。It's okay for your church to have anything dollar or any other currency. だけど両替変えるのはちょっと手間がいるんですね。But of course it takes a little bit of time and handling in order for us to exchange. でも神殿ではもっと宗教的な意味で外国のお金はダメです。ユダヤのお金を使いなさいということだったんです。But at that time, at the temple, because of the more religious meaning, religious standing point, they only accepted the offering by their own currency. それでその両替商の人たちは神殿の境内に陣取って、そして結構高い手数料で両替をしてたわけです。That is why those people who did the money change were there, right there on the courts of the temple, and tried to make their effort, make their benefits by taking higher rates of the handling charge. 鳩も売られていたということです。Also, doves were sold there. それも神殿に捧げるためのものですね。It was because it's a kind of sacrifice for them to the temple. 儲けていたのはけれども彼らだけではありません。However, though, not only those people who were the money exchangers or the doves seller, were the ones that made a lot of money. 境内で商売するためには場所代が必要なわけですね。In order for them to be placed in the courts of the temple, of course they had to pay something. 境内の権利を持っているのはもちろん神殿です。Of course, they had to get the permission from the temple itself. つまりその宗教家たちが儲かるわけです。Which means the priests and those religious people had the authority to allow those merchandise to do their business there. イエス様はそれは間違ってるよと言いたかったわけです。Jesus wanted to point that out there. エルサレムでは実は3回神殿が建てられています。In Jerusalem, actually, there were 3 temples were built in its history. 最初に建てられたのはイエス様の時代から1000年ぐらい前のソロモン王が建てた神殿です。The first temple was built in over 1,000 years ago by King Solomon. その神殿っていうのは、360年ぐらい存在したんですけれども、バビロニアという国に侵略されて壊されてしまいました。And that first temple lasted around 360 years or so, but finally destroyed by Babylonian. その破壊から70年後に2回目の神殿が建設されました。And after 70 years later, second temple was built.
これは結構長く500年近く、存在したんですけれども、でも、そうですね、イエス様が生まれる40年ぐらい前か 30年40年前ぐらいにまたローマによって壊されてしまったわけです。The second one lasted a little longer, around 500 years or so. But finally, before Jesus was born, 40 years or so before Jesus was born, it was destroyed by Roman Empire. そこで今読んだイエス様が実際に訪れた神殿というのは3回目に作られた神殿です。So the temple, actually, Jesus and his disciples visited here was the third temple there in Jerusalem. 紀元前20年ぐらいに建て始めたんです。It was started to build BC 20 years or so. それで46年かかって完成しました。And it took 46 years to be built, finalized, I mean completed. ということはもうできてまだ数年しか経ってないっていうこと So で it す。 was quite a new temple when Jesus visited there. まあこれは先の話ですけども、この神殿というのはもっと長持ちしなかったというか、100年も経たないうちにまたローマによって壊されてしまいます。Actually, this third temple would be destroyed again before 100 years by Roman Empire again. はい、歴史の時間はこれでおしまいです。It's finished. 実は神様は一度も私の住まいとして立派な神殿を作りなさいと命じたことはないんです。Actually, God Himself did not order to build a great grand temple for Himself to anyone. 最初の神殿を作ったソロモンは創造主である神様が人の作った神殿に住むようなことはないと言っているんです。King Solomon himself said that his mighty God would not live in a man-made temple. ではなぜソロモンは神殿を建てたんでしょう。何のために建てたんでしょう。 Then what was the reason for him to build the first temple for God? それはなんか迷信的に神様がそこに住むというのではなくて、律法を守って生きる民の精神的な中心、その礼拝の場所として神殿が必要だと考えたわけです。He thought that a temple would be a very useful place to be together for the people who prayed, who worship God. 神殿というのは、イスラエルの神殿は表面的にはとても神聖な彼らの信仰の中心という場所です。So the temple historically has been the very holy, sacred place for all the believers to come in and worship God. でもイエス様がこのように見られたように、実は同時にそれが人の見栄とか人の欲望を満たす、そういう場所にもなってしまう、そういう危険を持っているところでもあるということです。However, just as Jesus pointed out, that temple, even that temple of God, could become the place of meeting our desire or vanity in its history. 神様の私のために神殿を作れともおっしゃいませんでしたけれども、神殿のようなものを作ってはいけないともおっしゃいません。God never told people to build the temple for Himself, but He did not, nor He told people not to build it. 神殿の理想的な姿についてイザヤが予言しています。Actually, Prophet Isaiah was talking about the ideal temple and the way of making it. 今この予言を紹介しますけれども、この予言と現実のイエス様が見られた現実とのギャップをイエス様は祈りの家を強盗の巣にしてしまったと表現されたんです。So
Isaiah introduced this ideal way of making God's house, but there was a gap between that and what Jesus saw at the temple on that day. And foreigners who bind themselves to the Lord to serve Him, to love the name of the Lord, and to worship Him, and to keep the Sabbath without desecrating it, and to hold fast to my covenant. These I will bring to my holy mountain and give them joy in my house of prayer. Their burnt offerings and sacrifices will be accepted on my altar, for my house will be called a house of prayer for all nations. また主のもとに集ってきた異邦人が主に仕え、主の名を愛し、そのしもべとなり安息日を守り、それを汚すことなく私の契約を固く守るなら、私は彼らを聖なる私の山に導き、私の祈りの家の喜びの祝いに連なることを許す。彼らが焼き尽くす捧げ物と生贄を捧げるなら、私の祭壇で私はそれを受け入れる。私の家はすべての民の祈りの家と呼ばれる。これは他人事ではありません。ユダヤ教だけの話ではありません。It is not only the problem only with the Judaism. 教会も強盗の巣になる可能性があります。Actually, the Church of God can become like a den of the thieves. 立派な建物の教会でなくても、私たちのように借りているビルの教会でも同じです。Not only the gorgeous, great-looking churches, but our church, our buildings like this, could be the same. 教会でバザーをやったらいけないということを言ってるんじゃないです。I'm not talking about that. We cannot host the bazaar in our church. あるいは家の教会でも同じことです。同じ危険を持っています。Actually, a house church can be risky too. ですからその立派な建物を持つとか持たない、持つべきであるとか持つべきでないという話ではありません。So it does not matter how big or how great buildings we have, or we should not have those buildings or anything like that. I'm not talking about that. 私たちが気をつけなければならないことは教会が立派な教会であれ、家の教会であれ、教会が自分の願いを満たすための場と考えてしまうということです。それをしてはいけないということです。What we need to be really cautious about is that we should not regard the church as the place that we meet our needs with. 今朝2人でテレビを見ていましたが、シニアマーケットがこれから有望だという話をしていました。Actually, Mari and I were watching TV this morning, and it was a news show and told about the merchandise in the society, and the senior market is going to be increased. で、そのインタビューされた人たちが口々に言うんですね。And those people were interviewed. 私たちにも自己実現をする権利があるんだ。Yes, we have the rights for the self-realization, or we want to do more. とてもこの世界の人たちは自己実現をするということをとても願っているようです。So I thought that many people in the society want to do something self-realization or so. 皆さん、教会は自己実現の場所ではありません。But please note that church is not the place for making your desire complete. そうではなく、神様の意志を実現するところなんです。Instead, the church is the place that we see God's will be realized. 一番気をつけなければならないのは牧師なんです。Yes, the one who needs to be cautious mostly is the pastor. ここを自分が人儲けするそういう場所として利用しようと思っている人はいないでしょう。
I think no one would aim that they want to make money, a lot of money out of the church. けれどもここで自分の思いを実現させたいと思ってしまうということは私たちにあるんです。However, we tend to have the desire to make this place to be comfortable just for me. 私の思い通りの教会にしたい。 I want to make this church to be very comfortable and nice, that I want, that I wish, that as I wish. ユアチャーチという名前はこのことを戒めるために付けられた。 The name of your church was named because of this reason. それは私たちが神様に向かってここはあなたのものです。私ではなくあなたの意志が行われますようにという祈りが込められているわけです。We named this church as it is because we want this church to be God's church and to be the church for welcoming other people and tell them that this is your church. 人々に向かっては私たちはあなたがイエス様と親しくなるためにあなたにイエス様を紹介するために私たちは存在しているんですという意味でYour Churchですと言うんです。So to outside of this church, we want to say that we are here as your church because we want you to know about Jesus Christ as your own person, as your own God. So we are here for you. 決して自分たちに心地よい場所を築き上げるためのOur Churchではないです。 This is not our church, which is we want to build up something, make up something for us, for our benefits. その割にはなかなか快適なシアターができつつあるんですけど。 Actually, we're trying to make a nice, cozy theater lately. 家々伝道のためです。 Yeah. 次の説に移ります。18節、19節で Let's す。 go on to the next verse, 18 and 19. 祭司長たちや立法学者たちはこれを聞いてイエスをどのようにして殺そうかと計った。群衆が皆その教えに打たれていたので彼らはイエスを恐れたからである。夕方になるとイエスは弟子たちと都の外に出て行かれた。 The chief priests and the teachers of the law heard this and began looking for a way to kill him, for they feared him, because the whole crowd was amazed at his teaching. When evening came, they went out of the city. 宗教というのはある人々にとってはものすごくよくできたお金を集めるシステムです。Religion is a very good machine for collecting money for a certain kind of people. このうまくできた集金システムを批判されることはこの祭司長や立法学者たちにとって我慢ならないことだったんです。 So the criticism to the way they do, it was unacceptable for the chief priests and the teachers of the Lord at that time. けれども人々がメシア、救い主として期待をかけるイエス様を簡単に捉えて殺すことはできませんでした。 However, at the same time, it was very difficult for them to just arrest Jesus right away without thinking about the crowd who was very amazed by Jesus. 彼らにとってはイエス様が自分たちの権利を奪い取る革命家のように見えたんですね。 So, of course, for the chief priests and the teachers of the Lord, Jesus was as if the evolutionist or something like that, very, very radical person who
almost like turn out their whole system. それでイエス様が自分にとっても救い主であるということには気がつくことができなかった。So they could not find out the reality, the fact that Jesus was the Savior for them. このことは大昔の歴史の中だけの話ではなくて、私たちにも関係のあることなんです。It is quite relevant to us nowadays too. この国でも似たようなことが起こったんです。Because similar things have happened in this country of Japan. 70年ぐらい前の話、また歴史の時間に戻っちゃった。70年ぐらい前の話です。It was almost 70 years ago, so we're saying. 天皇を神として従うことを強要して、この国を戦争に駆り立てていった指導者たちはクリスチャンに対しても天皇を拝むことを求めました。All people in Japan were forced to worship emperor at that time by the leaders at that time. So even Christians were forced to do that. 実は日本がその時占領していた韓国や台湾やアジアの教会に対しても同じことをさせようとしたんです。Not only to Japanese citizens, but also the leaders forced all those people who, where they invaded, such as China, Taiwan, and Korea, and those people were forced to worship emperor, Japanese emperor too. 日本の多くの教会はそれに屈しました。Actually, Japanese Christian churches, most of the churches of Christianity in Japan accepted it, admitted it. 誤解しないでください。そのことを批判しているわけではないです。Please don't make misunderstanding. I'm not criticizing it here. 神様は自分の命を脅かされるときにそういうことをしてしまうことを許されるからです。I believe that God gives us our weaknesses when we are in a very critical point. We cannot act as we need to. でもそうしなかった人たちもいたんです。However, in those persecution, some Christians did not submit to those leaders. 唯一の創造主である神様の他に神様いません。天皇も一人の人間に過ぎませんと言って投獄されていった人たちがいました。They said that the emperor is only a man, and only the God of Creator is the only one whom we worship. So they were arrested and they were put in a prison. そして拷問されて獄死した人たちもいるんです。So many people were tortured and died. パウロはこの世の権威に従いなさいと勧めました。Apostle Paul actually recommended us, encouraged us to submit to the authority of this world. でもそれは条件付きの勧めです。However, this recommendation is also have the conditions. 神様の意志に明らかに反する権威に対しては、私たちは本当の権威を与えられているものとして意義を唱えなければいけません。We need to say out loud when we say so when we see the thing that clearly against to God done by the authority of this world. そうでなければイエス様が勧められるように私たちは虐げられている者や弱い立場の人の友になることができないからです。 Otherwise, we Christians cannot be the friends of those people who are oppressed or in a very weak situation. それではこの地上に住んで
地上の権威のもとにありながら本当の権威に従うというのはどういうことかということを次の部分で一緒に考えましょう。 Then how can we be acting as we were desired by God to be subordinate to this worldly authority, but ultimately we are under God's authority. So let's learn from the next verse. 27節から33節を読みます。27 to 33. They arrived again in Jerusalem, and while Jesus was walking in the temple courts, the chief priests, the teachers of the law, and the elders came to him. By what authority are you doing these things? They asked. And who gave you authority to do this? Jesus replied, I will ask you one question. Answer me, and I will tell you by what authority I'm doing these things. John's baptism. 一行はまたエルサレムに来た。イエスが神殿の境内を歩いておられると、祭司長、律法学者、長老たちがやってきていった。何の権威でこのようなことをしているのか、誰がそうする権威を与えたのか。イエスは言われた。では一つ尋ねるからそれに答えなさい。そうしたら何の権威でこのようなことをするのかあなたたちに言おう。John's baptism, was it from heaven or from man? Tell me. They discussed it among themselves and said, If we say from heaven, he will ask, then why didn't you believe him? But if we say from men, they feared the people, for everyone held that John really was a prophet. So they answered Jesus, We don't know. Jesus said, Neither will I tell you by what authority I am doing these things. ヨハネのバプテスマは天のものだったのか、天からのものだったのか、それとも人からのものだったのか、答えなさい。彼らは論じ合った。天からのものだと言えば、ではなぜヨハネを信じなかったのかというだろう。しかし人からのものだと言えば、彼らは群衆が怖かった。皆がヨハネは本当に預言者だと思っていたからである。そこで彼らはイエスにわからないと答えた。するとイエスは言われた。それなら何の権威でこのようなことをするのか私も言うまい。次の日の朝のことです。火曜日のことです。It was next morning, Tuesday morning. 前日と同じように境内、神殿の境内に入られたイエス様に宗教的な権力者たちがチャレンジしたわけです。So it was where the temple courts, when Jesus entered in there, the chief priests and the teachers of the law questioned him about this. なんでこのようなことをしたのか。このようなというのは直接的にはその前の日の商売人たちを追い払ったという出来事を指しています。These things means directly to the incident the day before. Jesus just drive out those people from the courts, merchandise. それはもっと広い意味にとれば、イエス様のこの活動全体に対する問いでもあったわけです。But in a broader way, they asked Jesus about all things what Jesus had done until this the time of the end, when since he had started his ministry. 皆さんだったらどう答えますか？ How would you answer to him? To 何 Jesus? の権威でそのことをしているのか。 By what authority are you doing these things? 知ってますよね。You may know about it, right? 神様の権威ですよね。 By the authority of God, we should say so. でもイエス様はそう答えませんでした。 But Jesus did not answer to them clearly or right away at that time, これは罠だったんですね。 because it was a trap. もしイエス様が本当にその正しい答え、神様の権威と
いうふうに、答えたとしたら、宗教家たちはそのような権威は私たちに与えられているのだってあなたではないで捕まえることができました。If those leaders replied to Jesus that it was from heaven,もし神様の権威になってるって言ったら、そんなことを言う権威が私たちにあると、あなたにはないと。If Jesus replied to the leaders immediately that it was because of by the authority of heaven, it was a good reason, good excuse for them to arrest Jesus because of the blasphemy. 別に誰かの権威でもないというふうに、もしイエス様が逆の答えをしたならば、あなたは神殿を冒涜していると言って、やっぱりこう捕まえる口実になったわけです。But also, if Jesus replied opposite, which was by the authority of men, it was also another blasphemy because Jesus was not God. So for them, so they could arrest him. 皆さんも何か質問されて困ることありますよね。So you might have had this kind of questions which difficult to answer right away. イエス様の方法を使いましょう。You can have the hint to take care of the question from Jesus. こっちから質問するんです。You can re-answer them. でも普通の質問じゃダメなんですよ。No, re-question them. But it should not be the normal question. 普通の質問をしたら、私が聞いてるんだからあなた答えなさいって言われて決まってますよね。You should be really, really wise to re-questioning them, because otherwise people said that no, I am questioning, I'm asking to you, so please reply to me. でもイエス様の質問というのは、彼らが答えようとせざるを得ない質問だったんです。But actually, what Jesus questioned to the leaders, question back to the leaders, was a very issue that the leaders were troubled. 答えは2つしかなかったんですね。There were only two answers about that. ヨハネは本当に神様の使いなのか、そうではないのかという質問です。Was the prophet John's baptism was from heaven or man? Only two answers, from heaven or man. そして周りの人たちはぜひその答えを聞きたいと思ってたんですね。And those people around them, a crowd, wanted to hear the answer badly. だからイエス様がそう質問した時に、周りの人たちはみんな祭司長たちを見て、期待なんてこの人たちは答えるんだろうと思ったわけです。So those people must have really hold their breath and wanted to hear the answer. ちょうどこのイエス様の一言は、オセロのすごいいい一手のように形勢をパッと一つで変えてしまったわけです。The answer of Jesus could be the one part of the one. オセロの駒って何て言うんですか？One this part of the author of game, which can make whole game turn around. 彼らはどちらに答えたとしても、人々の前で自分たちの立場をなくしてしまう、悪くしてしまう、そういう質問だったんです。So it was such a question that they can be in trouble no matter how they answer. それで彼らは分からないと答えました。So the leaders finally replied to Jesus that they do not know about that. 分からないというんだって十分人々をこう失望させる答えではあったんですけども。Actually, the answer they do not know was also disappointing to the crowd around that. でもはっきり言うよりはマシだったわけです。But it was better
somehow better than they replied to Jesus in different ways. はっきり言ったら大混乱になったわけですね。There must have been more confusion for everyone there. それでイエス様に対する人々の期待はさらに大きくなってきました。So after this thing, these questions, the expectations on Jesus by the crowd was increased more. 私たちは本当にさまざまな権威のもとに生きています。Actually, all of us are living under many authorities and very complex authorities. 私は若かった頃は権威の話を人の前でするとは思っていませんでした。I never imagined that the time would have come to me to talk about the authority before people. 権威という言葉ほど嫌いな言葉はありませんでした。 Because I did not like the word authority at all in my life. 親の権威でしょ。 Parents, authority of parents, 先生の権威でしょ。 authority of teacher, 上司の権威でしょ。 authority of boss, 国の権威でしょ。 and the country, government. でも今は知ってます。 But I know now それらむやみに反抗することは神様は喜ばれません。 God will not be pleased when we oppose those authority recklessly. でもそれは自分のすぐ上にある権威を盲信に従いなさい、黙って何でも従いなさいということではありません。 But at the same time, though, I know that we should not be blind to follow those authorities. あらゆる権威のその上に神様の権威があるということを私たちは忘れてはいけないんです。 And we should not forget about the fact that all of those authority of this world, we need to always note about the higher authority, which is God's authority above them. 皆さんの多くは誰かの権威のもとにあると同時に誰かの権威でもある、そういう存在だと思います。 You yourself are subordinate to some kind of authorities, but also at the same time, you yourself is the authority to someone else. 例えばあなたが親であれば子供に対して権威者なわけです。 For example, if you are a parent, you have the authority to your child. 生徒がいる、あるいは部下がいるならば、その人たちに対する権威者なわけです。 And you have the authority to your students or the subordinates as well. その時、その権威が、自分の権威が、実は自分が権威を持っているにしても、私は神様の権威に従属する、服しているものであるということを忘れる時に神様に背くことになるわけです。 However, we need to be really humble to know that we ourselves are always under the authority of God, even though we are under authority of other authorities as well. さっき牧師が気をつけなければいけないと話しましたけれども、 I told you earlier that the pastor should be careful about this. それは神様の権威のもとにこの働きをしているのに、あたかも自分の権威によってしているというふうに勘違いをしてしまう、そういう危険を持っているという意味なんです。 That meant that pastors tend to make misunderstanding that we are doing this ministry because of the authority of God, but sometimes we tend to think that we have the authority for the people of this church. ですから皆さんが子供の権威者であるにしても、自分が神様のようにして何をしてもいいということではありません。 So even though we have the authority to some people under us, but it does not mean that we can do anything we want, as the way we want. あなたは
神様の権威に従う者として子供に対して権威者と振る舞うわけです。As the one who are living under authority of God, we use our authority wisely for the people with us. 皆さんの中には誰かの権威や誰かの力のもとに自分がそういう権威のもとに置かれて苦しんでいると感じていらっしゃる方がいらっしゃるかもしれません。You may know about someone around you who are in trouble or who are oppressed by some other authorities. その時私たちはその自分の上で自分を苦しめている彼らよりももっと上に存在する権威者神様に向かって叫びの声を上げることができます。In that time, what we can do for them is to cry out help for the most high authorities, which is God, and He has all worldly authorities under Him. 旧約聖書を見るならば誰かに何か国や大きなものに虐げられている人が神様に向かって助けの声を求めているところがたくさん出てきます。In the Old Testament, you can see many places that people who were suffered from the oppression by their own nations or other nations called out God or cry out to God for help because He is the highest authority. 私たちも神様に向かって叫ぶことができるんです。 So we can do the same thing. We can cry out to God for help. これを何とかしてくださいということができるんです。 Please help us who are under this authority. 私たちが神様の意志に従おうとするならば、意志を行おうとするならば、神様は私たちに必要な知恵も力も与えてくださいます。As long as we want to do God's will, God will give us the strength and wisdom from Him for sure. 現実にあなたの上に存在する権威がどんなものであれ、またあなたがどんな人たちに対する権威者であったとしても、あなた自身は神様の権威のもとにあるということをどうぞ忘れないでください。No matter what, how complex, how the authority is complex, and you are living in a situation, please do not forget about the fact that God is the highest authority for you, and you are living under it. お祈りしましょう。 Let's pray. 神様、あなたが私たちに本当の権威者であることを喜び感謝します。 Dear God, we're so pleased that you are the highest authority for us all in our lives. あなたは公平でまた憐れみ深い方だからです。 You are just and merciful, so we're so blessed about that. どんな状況に置かれたとしてもあなたの助けがあることを信じます。 So no matter what situation we are in or we will be in, we believe that you will be helping us. 私たちはあなたに従って歩んでいきたいと思います。 We want to follow you from now on. どうぞ導いてください。 Please guide us and help us. あなたの意思を教えてください。 Please tell us your will, Lord. あなたに期待して歩み続けます。 We have hope in you and we'll keep on walking with you. 感謝してイエス様のお名前によってお祈りいたします。 Thank you again in Jesus' name we pray. アーメン。 Amen.